Yang amei kepha, ita lam bang lason helo. Songtha press meet, yang ke Diphu LAC atum ta dolo. Lason thakthak si ladak nelitum Howraghat pen ta press meet kepha alam tu ta tu lason helo. Mane non bat hala alanglitum neli ason thaksi, nelitum ta ningje dunpo, mate support dunpo. Alam phiti abang ke ilitum APHLC president J I Kathar sir, alangli IAS retired, alangli ko batai hini an me along ningjelo, labangso alam aphuthak ilitum ta lasonsi support, lasonsi ilitum nangtum along nangpaklangji aphansi pini amei abang ke kepha. Lasi laso along ilitum ta alanglitum longlok damlo pen ke ilitum ta theklonglo, pen laso ketheklong abang ke nelitum abang ke bang Central Committee pensi kopine permission dobom, mate kopine information pibom, lapuson si chinilo. Central Committee aplang pen pule ki kopi sitame nelitum la Central Committee a President sir do, J I Kathar sir, alangli IAS retired, alangliphan abang ke kopine information dobom pusi kachinidun. Sitame non Karbi Thulong abang ke laso abang thang information ave, lapen Central pen sana thang kacherap ta ave. Lason si arjulonglo, lason lo la sir ningjedet pen ke nelitum abang ta ning oilok, oilak sonlo. Lason ning oilak pen ke nelitum abang ta lason kechoklem abang ke chokche. Lason kechokche abang ke lasonlo. Alanglitum longlok damret, akeng pen damret alam abang ke chokche pule pudun kali. Sitame alanglitum abang la ilitum J I Kathar sir aphan ilitum a president lo, alangli ke ilitum high command asonlo, alangliphan lamthe isi an ke arjuchek nai, kali pulote lake chokchedetji. Laso kechokche apotsi nelitum pini ke ladak ingni nangkoklo, pen laso alam aphuthaksi kethan chingumji pu alam si. Tu mati hem isi along sitame ahem ripu do. Ahem ripu do, akesar buta chok, ba riso sita chok, isi ahem ripu do, la ahem ripu ateng pensi ajat akam sitame hem isi angbong chingvai chingsai si kam klemji. Pirthe chojun chomong kam le klemji pusitame, biya baru le klemji pusitame lahai chingvai chingsai pensi, halahai la hem ripu atum pen ateng pensi kam klemji. Lasonsi ilitum along ta, ilitum APHLC atum ta lasonsi vangbomlo, ilitum Central Committee kopima kemang laso ateng pensi klemponbomlo, dambomlo, lake kipu thai avelo. Sitame non abang alanglitum la longlok kedam aso aphuthak alam abang ke alanglitum kosonsi kopi apotsi la Central Committee kehai Kathar sir aphan thang information pipipin, mate ilitum president aphan langplot pensi kam keklem, lapusonsi karjulong longlo, lasi karjulongsi la Kathar sir ta abang ta batai hini an ta ningjedun. Lasi laso kaningje nangkok ke nelitum abang ke support dunlo, pini laso amei along abang ke ho. Lasi alanglitum jongsi la arjujedet pensi kopi kemathasi laso keklem ma, la abang ke nelitum abang ta chini ingtungduk. Sitame non abang ke chini ingtungduk pu abang cholo, ethan abang ta avedet pu abang. Lasi jongsi alanglitum chethanji pute chethan thudak ta chok. Ta to non abang ke alanglitum akemang abang alanglitum kedamre abang ke lake la non-tribal atum a-voter atum abang amen pengthan nangji la MAC election mate council election. Lasi council election along voter list along jongsi non-tribal atum do pulote halatum aphan amen ingthanpet, ingthanpet. Labang ke mepik a-issue lo, pen mepiklo, laso dak kedam thore abang ta damri pu ke itum kepudunlo, ba pudunde, sitame alanglitum chingvai chingsai pen, Central Committee pen jongsi decision chen thu pame pu asonte, lake nelitum kepudunji thang alam ke. Apu kali si non kedam reta nelitum abang ke kachoro dunsi kenangji pu. Sita non abang ke la sir aphan than information pipipin, pen de permission en-e pin pensi alanglitum dam ret. Tangte lake rong asor kemanghu-etji. Pen nelitum anta kemanghulo. Nelitum Howraghat a-committee along kedo-an ajirpo jirpi atum ta kemanghu, lason si kedo. Ta lasi lason keklem abang ke chokche pusi pini dak la press meet athengno neli kaningjeji ning hang, lasi labang ke chokchelo, si alanglitum jongsi de ilitum akhei aphan, lapen ke ilitum alongri alongpat aphan, laso sentiment pensi kam keklemlo Pulo tangte lake rong aso rat atum aphan, kedo-an arat atum aphan, Karbi Anglong arat, NC arat atum aphan pamanghu eret abangke sulile. Lasi alanglitum lahai abang, long walk abangke jongsi alanglitum kemesenji aphansi klemji pulo tangte, rong asor aphan pamanghu hepinji pu jongsi klemji pulo tangte, alanglitum non ta apor dolang, alanglitum la long walk abangke ingtonsi, alanglitum sar atum pen chingvai chingsai non, chingvai chingsai detlo pulo tangte aphrang asong thak kemesenji akamsi klem nangpo. Lapen lason thak long walk damvekji pulo tangte, central pen jongsi ahukum longlo, mate Kathar sar aphan si information pilo pulo tangte lake, ilitum kedam longledetji alam aphan ta ave. Pen lason asai chot kali, kaprek kaprek asai ta ilitum duktik lang, halahai asai ta puthot ako kedam tha, dam, klem thurapet, dam thurapet longji aphansi non pini nelitum alanglitum aphan chiningri lo. Ta nelitum Angton Ingti Kathar atum sitame alanglitum tame mesen, alanglitum sitame non pini pen abangke alanglitum tame la party angle ateng pen keklem ponji aphan alanglitum tame chiridilo pusi neli aning thelo lapen kadokave alam sitame non prapjin pen Central Committee along kachingvaiji aphansi chesik ponbomlo, lasi dak rat atum kemanghu nangji athai ave. Lapen non nangkeleji tarik 23 ke lake APHLC amahang kethek arni lo, lasi laso arni abangke ongdung arat chetongdun nangji, lasi dak Roni kedoji ke mantune ta dode lapen ningbi ladak komane mane ale nangkechoendun APHLC aphan non jakong kangtang-o apor ahut kachesong kangtangrak lapen aparty tame nangtangbom ahut la angbong nangkachejokdun atumsi lake rat aphan apamanghu nangpati. Lasi rat atum pini dak bangso pherangke amei along pensi neli pujaklo, nanglitum rat atum asap ta ning chepabiri, APHLC dothipji lapen APHLC akachesong kai ason ingtangsi ako non nangkeleji arni an tame alu sese kepangtang peli Karbi akhei mate inglong arat nangkachesong. Lasi dak pini Angtong Ingti punon ba J I Kathar sar punon alanglitum understanding dobomlo. Ladak angbong kachejokdun atumsi mane alanglitum aphan aning kepachesoji aphansi mane kaike tame me nangkethordun. Tame pini Angtong sar ta reset lapen J I Kathar sar ta reset. Reset mane thekset, kematha thekset, angcholi mapor, jonghe le angbong nangchejokdun atum me nangthordun tame pini nelitum leader atum arjap nangji, arjap thik nangsi nelitum pini rat aphan chesong. Si pini jasemet pen, pini neli nangne, pini laso akacharbo sai ke lake nelitum angbong ke charbo ave, la adang nangkechokdun atum ke-ong ave, si pini nelitum amukha tame ke kachemang putu laso alam. Tame nelitum ke long walk kedam atum aphanta matro J I Kathar sar pudunlo la-an avelo. Baki non nelitum social media ba press meet kangni nangkok abangke sar jitu kipu alamthe along komane mane adak kejok amat pini sar aphan kapinrem. Amuk APHLC along amei pu akehai J I Kathar sar ke APHLC aphan kephri ba amuk aphan lason ke kipu. Lapuson mane alangliphan kaike mane social media along. Halaso kipu atum abangke lake pini neli pudami abangke lake APHLC amonit kali, lake angbong nangchejokdun. Angbong nangchejokdun atumsi pini social media along apo nangkejokdun la. Keklem atum aphan pini aning nangpasiksak pon nangpachitur phunji aphansi laso apolicy ke kangni keklem. Sitame pini akehai J I Kathar sar sitame thekser abang pu pina pusi arjap thiti lapen pini Angtong sar sitame alang sitame kematha ingcholi mapor alang sitame pini arjap thiti la. Angbong nangchejokdun alam ke alanglitum ta kroikre, lasi rat atum ta ning chethenang lapen APHLC asongja apo atum kaike sitame arjap thiti, pini A B mate Roni kachethakji mantune ta mathathe, alanglitum tame Karbi akhei aphan kematha binong apotsi pini klem pameji lapen non prapjin pen laso kacharbo sai abang apo nangchejokdun, nangkejokdun ta laso alam ke prapjin pen hamdappo, non chesikbomlo laso alam abang. Mo la jitu komat masi apo nangkejok ma laso abangke ilitum klardak pen chinipo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atok ano pini kachesong ajakong along nanglitum tame ning chepabor-i, laso kachesong ajakong along nanglitum sitame ansusi kengkam nangchejokdunnon. Pini nelitum angsong central atum LA atum constituency committee along a-leader atum an tame nelitum epeng vet si kedunnon angtha. La angbong abang nangchejokdun ta labangke non detdelo, ilitum theklonglo. Pini ha ASDC CPIML kangtang chidhu tame ke ASDC pen CPIML aphan kepachekakji aphan kaprek kaprek atum bidi langno klem aphan latum ke leadership atum alangtum chemanghu dia ajoine pachitur pachitur khum. Lasi non APHLC aphan tame non kachesong kangtang kring apor ahut laso nangkechejokdun, nangkethakdakji, piece piece achet achet jitu nangpachelang thekthe aning isi pen nangpado thektheji aphan nangbor-i bomlo setame APHLC asongjapo asongjapi atum ke rese thekser apot pini nelitum ke kroikre lapen mangphudunde nelitum ke ephong ateng arjap thekji, ephong ateng sebar aphan nelitum chesongpi thekji lahenlo. Kardom, lasi alamthe ta padi.